Һаумыһығыҙ. Һеҙҙе етеп килгән 2021 ел менән ихлас күңелдән ҡайнар ҡотлайбыҙ. Яңы ел тик шатлык, ҡыуаныстар, һөйөнөслө яңылыҡтар алып килһен. Башҡорт драма театры киләсәктә лә ижад балҡышында йәшәһен. Яңы йылды дәрт-дарман, яҡшы кәйеф менән ҡаршылайыҡ. Яңы 2021 йыл үгеҙ йылында барығыҙға ла ныҡлы һаулыҡ, именлек юлдаш булһын. Ғүмерегеҙҙең һәр миҙгеленән йәм, тәм табып, һөйөп, һөйөлөп йәшәгеҙ. Яңы йыл менән!